við erum hérna í Breiðvík á Austfjörðum og þetta er held ég þriðji að fjórði dagur minn og þetta er bara algjörlega ótrúlegt. Hér erum við, klukkan nýja mótni, blankalogn, 15-16 stöði hiti og heiðskýrt, sjáðu þetta. Þetta algjörlega amazing. Hérna, ég ætla að fara í morgumát. Reyktu silungur hérna. Við breytum þessari rósbís samlöku við þinni. Forrétt hérna megin. Okay. Og gerir þetta sjálfur það? Veitur hann og reyktur hann? Já, veitur hann og reykja hann og svo veist. Ok, ég ætla að smaka. Já, já, já. Það allt gott, það bara svangur. Agrimur, þetta ömulegt veður. Já, þú segir það. Þetta bara yndislegt. Það var úvingunum. Já, já. Góðan daginn, Skúli. Velkomin hérna. Hverjum datt þessi vitlis í hug?
Er þið í ferð? Kúli! Góður! Hvað segir þið? Við erum bara góðir hérna. Er það ekki? Eru þið reddi bara í síðasta spölin? Já. Það eru eitthvað 650 km til Reykjavíkur. Já. Styðstuli. Styðstuli og við ætlum að eitthvað að lengja þetta, er það ekki? Já. Hvað sprungið það hvað? Nei. Ha? Þeir nú kaupa loft á flugstjóranum. Já. Amalisjöðum frá honum. Það kostar svolítið minni bara í skoðum. Hálmar. Shit happens, maður. Þetta bara er hluti af þessu. Ha, það er þetta. Smá brass. Hva, eru konu minkar í hænsna búið? Hvað er ekki að segja það? Ha? Ha? Já, góðan daginn. Góðan daginn. Ofer. Hérna, já, hvað er þetta? Road 66? Road 66. Wow. Skemmtileg leið. Ha. Kolla fjarðar heið.